Ozu Kürteş Bayan Sulu Mahabat Çırlarından Özündü. Eki Jan Dostar, Sarbay Men Karabay, Ozu Men Bayan'da Attastırıp Koyadı. Aŋ Aulap Jürgende, Oldu Bolğanın Estigen Sarbay, Balasın Köre Almay, Kaza Boladı. Attastırıp Koygan Ozu Men Bayan, Жүздерін көрмегенімен бір-біріне ғашық болады. Уақыт өте келе, Қарабай қызын жетім ұлға бергісі келмейді. Бір кезде отарын жұттан құтқарған жергілікті палуан қодарға ұзатпақшы болады. Қос қасықтың арасында тосқауыр болған қодар зұлымдық пен қозының басын алады. Қайғыдан қабырғасы қайысқан баян өз шалам деп уәде береді. Ол қодарға өзіне құдықтан су алып берсе күйеуге шығатынын айтады. Алданған қодар баянның шасынан ұстап құдыққа түседі. Ішіне түсе бергенде айракер қыз бұрымын кесіп тастайды. Қодар қаза табады. Батыр қыз Aşkының күмбезіне келіп, өзіне қанжар салып, қол жұмсайды. Үлкен махаббат туралы қайғылы оқиға әр қашанда адамдардың жүрегін мазалайды. Бұл тарихи оқиғаны қазақстандықтар 15 сәуір Қозы Көрпеш пен Баян Сұлуға арнап махаббат күнін атап өтеді.